Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi keén asó biyalom ar oinno bái boin ókkol? Toi aijja saiyum de añára yián turiya, page number 24. Eçé hoódde, "Is this shirt wet or dry?" Wet hoóde biza, DRY, dry hoóde fuana. "Is this shirt wet or dry?" E cártto biza né otóba fuana? Sual goijjé dé. Toi añára emma juab lekíyum dé, "It is wet." It is wet. Ibá biza. "Is this sum easy or hard?" Sum mani hísab, easy hoóde asán, hard hoóde doro. E hísab asán né náki doro hoódde, tóile ibá hísab doro. Tóile it is hard, it is lekí bade hard ibá lekí diba, ibá doro. "Is this glass full or empty?" E glass full né mani bóra né náki otóba háli? Empty hoóde háli. Tóile ibá asé bóra dé házar. Tóile añára lekíyum dé, "It is full." Ibá asé faní taní loi giya dé, faní giya asé fán lager. Tóile it is full, it is full, ibá óilde bóra. Bade cíyan to exercise asé gorá foribó dé ham iyáne. Tóile hoódde, "Look at the picture," só sóbi gúnor ikká, and answer bade juab do, the question sualor in your exercise book. Onorar exercise gorí dé boir mazé, as in 1, 1 nombor dikká gorí. 1 nombor kitab loi zaiba, gorí diya, baba, añárattu ar gorá foribó dé eriya. Eçé kitab loi keéngori goijjé só. "Is this a bell or a hammer?" Ibá uggúa bell né otóba uggúa añtura? Sual goijjé dé. Tóile age ziyán no, yían hoó di félaiye. "It is not a bell." Ibá uggúa bell no. Tóile ibá ki? "It is a hammer." Ibá uggúa añtura. Yían hoódde, "Is this a cycle or a square?" Ibá uggúa cycle né náki square? Cycle mani ki hoilam? Yar age sobokot gulgulla fungoré hoóde. Square hoóde sairkoinna fung. Toi sual gorédde, "Is this a cycle?" Ibá uggúa gulgulla fung né or a square náki uggúa sairkoinna fung? Tóile agottú añárattu eçé no diyan hoó diyan forer, eçé ziyán no diyan agottú hoó di félaiye. Tóile "It is not a cycle." Yían mazé is lekíba, yían mazé cycle lekí diba yá. CIRCLE. Tóile "It is not a cycle." Ibá uggúa gulgulla fung no. Tóile ibá hondilla fung, sairkoinna fung no né? Tóile yían lekíyum dé háli zaga yíanot, hátar mazé, "It is a square." It lekíba, is lekíba, a square yían lekí diba. "It is a square." Ibá uggúa sairkoinna fung. "Is this a car or a truck?" Yían ekkán car né náki otóba ekkán truck? Tóile yían age no diyan hoó foribó, yían ekkán car no yá. Tóile "It is not a car." Yían mazé it lekíba, yían mazé is lekíba. Not ibá lekká asé, a car yían lekí diba yá, a car yían. "It is not a car," yían ekkán car no. Tóile "It is a truck." It is a truck. Yían ekkán de asé lori. Mane malada gari eri. "Is this a pen or a pencil?" Ibá uggúa holom né náki otóba uggúa lead pencil? Tóile ibá holom no yá. Tóile añárattu no diyan hoó forer. Tóile "It is not a pen." It is not a pen. Gala hoijja lekí diba de. "It is not a pen." Ibá uggúa holom no. Tóile ibá ki? Yían lekí mala. "It is a pencil." It is a pencil. Ibá uggúa lead pencil. "Is this a shirt or a blouse?" Ibá uggúa shirt náki blouse? Tóile ibá shirt no no, blouse no diye, no tóile yá. Tóile añárattu no diyan age hoó, yían lekíyum de yá. "It is not a blouse." It is not. Gala hoijja lekíba de yá. "It is not a blouse." Ibá uggúa blazer no. Tóile ibá ki? Shirt. "It is a shirt." E dari yían mazé lekíyum de yá, "It is a shirt." Ibá uggúa shirt. "Look at the picture," só sóbi gúnor ikká, and answer bade juab do, the question sual in your exercise book, onorar exercise gorí dé boir mazé, as in 1 nombor dikká gorí yóre. "Are these cats or dogs?" Innín kuñir né náki, innín, "Are these cats or dogs?" Innín bilai ókkol né otóba kuñir ókkol? "They are not cats," in bilai ókkol no. "They are dogs," in óilde kuñir ókkol. Tóile añárattu ar duwá asé de, ar tinnúa asé de, inore báfa gorá foribó de yá. "Are these nails or needle?" Innín zoloi né or needle náki fúñc? Tóile in de asé fúñc dikká lara, in zoloi no. Tóile añárattu no diyan age hoó foribó. "They are not nails." Yían mazé are diba, yían mazé nails ibá lekí diba yá. Tóile they are not nails, ín ki no, zole no. Tóile ín fúñc. Yián lekíyum de, they are needles, ín óilde fúñc ókkol. Are these mangoes or apples? Ín am né náki otóba sep gula? Mango hoó de am. Mangoes beci, ahérottú s barai de am beci de tólla. Are these mangoes or apples? Ín am ókkol né otóba sep gula ókkol? Tói ín de asé sep gula no, tóile añárattú am no de yián hoó diya forer. They are not, they eilla gorí lekíba diriya. THEY, they eilla gorí lekíba. They are, they ó lekíba, are ó lekíba, háli zaga yiánot. They are not mangoes. Mangoes, MANGOES, yián lekí diba. They are not mangoes, ín am ókkol no. Yián lekíyum de ala, they are apples, they are apples, ín óilde sep gula ókkol. Are these cups or glasses? Ín sar fiyala né náki otóba goloc ókkol? Tóile ín de asé sar fiyala ówa, goloc no. Tóile añárattú goloc no de yián age hoó diya foribó. Yián lekíyum de, they are not glasses. They are not glasses. They are not, they lekíyum, are lekíyum, not lekíyum, baade glasses yián lekí diyum. They are not glasses, ín goloc ókkol no. Tóile yián lekíyum de, they are cups, they are lekí baade CUPS, cups yián lekí diyum. They are cups, ín óilde sar fiyala ókkol. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.